Vawleicung khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna dam in nan um cio hna maw? Lencung Tlang channel in lunglawm in kan in don ṭhan hna. May ni 18 zinglei thawngchimnak caan cu kan phan ṭhan cang. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Kumkhat chungah CDF Mindat hriamtlai minung 46 an nunnak a liam. Sac nih Chin ramkulh chungah sianginn on ṭhan dingin timhtuahnak a ngei. Mandalay in a rak kaimi sac timbaw dot hnih cu ti ah a pil. KNU Battalion 5 ram chungah KNLA le ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak. Mube ah nikhat chung din loin kahdohnak a chuak peng timi hna rak si lai. Kumkhat chungah CDF Mindat hriamtlai minung 46 an nunnak a liam. Hramhram uknak cu hriamtlaih in doh a si hnu kumkhat lengah Chinland Defense Force Mindat in hriamtlai minung 46 nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah theih a si. Kahdohnak ruangah a nunnak a liammi CDF Mindat hriamtlai hna an min cu CDF Mindat in biachimnak nawl a ngeitu Salai Mang Ung nih May ni 16 ah a langhter. A fekmi nan zumhnak he hmai nan kalmi dothlennak lam cungah pheo lo ding pheo lo le ding tein kan rak pehzulh ko lai ka hawile hna tiah Salai Mang Ung nih a chim. CDF Mindat hriamtlai minung 46 cu Chin ramkulh Mindat peng chung kahdohnak ah 2021 May ni 33 in 2022 May ni 2 tiangah a nunnak a liammi an si. Chin ramkulh ah sac ralhrang pawl hriamtlaih in dothlennak tuah a si hnu kumkhat lengah sac ralkap a thong leng an thi ve. Cun cu chungah Mindat khua chungah 300 hrawng an thi tiah CDF Mindat hriamtlai pakhat nih an khawmhsuatmi cherhchan in a chim. A hnu bik Matupi in Mindat lei ah a kalmi sac ralkap mawṭaw thluan cu CDF Mindat nih an kah lengmang hna. Cohṭhu ah a kal dingmi mawṭaw thluan ralkap pawl cu CDF Mindat le phukomh hna kahdohnak ruangah a thimi an tam. Cucaah CDF Mindat ruangah sac ralkap a thimi hi minung 400 leng an si cang tiah kan theih. Cun May ni 16 thawk in sac cu hriamtlaih in kan doh cang hna lai tiah biakhiahnak kan ngeih hnuah khua cu kan chuahtak tiah Salai Mang Ong nih a ṭial. Tuni cu Mindat khuapi kan chuahtak ni, a nunnak a liammi kan hawile caah kan ngaihchiat ni a si tiah a chimchih. Sac nih fimcawnnak sianginn on ṭhan dingin timhtuahnak a ngei. Chin ramkulh chung kahdohnak a tamnak hmunhma pawl telh in peng tam deuh ahcun 2022, 2023 cacawn kum caah sianginn pawl cu June nikhat ah on khawh dingin sac nih timhtuahnak a ngei tiah theih a si. Kahdohnak a tamnak Mindat peng chung zongah sac nih high school on ṭhan dingin timhtuahnak a ngeihmi hi mipi pawl khamnak caah hman a duh i a si lai tiah CDF Mindat upa pakhat a simi U Thang Chum Phe nih cun Chinwar ah a chim. Zeizong vialte hi ningkhel tein a si cang timi kha langhter an duh. A taktak ahcun kahdohnak a fah lioah khuapi chungah zeitik caan paoh ah kahdohnak a chuak khomi a si. Sianginn hna on ṭhan in khamnak caah hman an duh i a si lai tiah ka ruah. Sac kuttang ahcun salfimnak a si tiah an fale sianginn ap duh lomi an um bantukin cheukhat nulepa pawl nih cun sianginn kaiter a duh cangmi zong an um tiah theih a si. Hakha khuapi Hakha khuami pakhat nih atu bantuk ramkhel a ṭhat lo lioah pakhat le pakhat kan harnak aa lo cio lo. Cheukhat hna ralzaam dirhmun in an um lioah sianginn on ding a si rih lo. Fa ka ngei ko nain ka kaiter lai lo tiah Chinwar ah a chim. Mindat peng mipi uknak phu hna nih a luanciami kum in khuate kip ah fimcawnnak an thawk cang tiah theih a si. CDF Mindat upa pakhat a simi U Thang Sum Phe nih sac he cun zeitik hmanh ah ṭanṭi in rianṭuan a si lai lo. Mipi zong zeitik hmanh ah sac he an i fonh lai lo. Sac rualchan cingla lawng an kai lai tiah a ruahdawmh. Sac Ministry of Education zong nih a ra laimi 2022 2023 cacawn kum caah sianginn apnak cu May ni 16 in June nikhat tiang rikhiahnak a tuah i sianginn ap tikah tangka lak lo ding, sianginn hmaan tein an kai khawh nakhnga nulepa he rianṭuanṭi dingin a rak langhter. Chin ramkulh peng cheukhat mipi hriamtlai phu nih an tlaihnak hmunhma hna ahcun nikum in fimcawnnak an thok cang tiah theih a si. Mandalay in a rak kaimi ralhrang timbaw pakhat cu mipi vengtu ralkap lei nih an kah caah a pil. May ni 16 zanlei suimilam pakhat le a cheu hrawngah Mandalay in sac ralhrang minung 300 tluk cu timbaw pathum in an rak kai cuahmah lioah mipi vengtu ralkap lei nih an kah hna caah an timbaw pakhat cu a pil tiah theih a si. Mah an kahmi timbaw hi dot hnih a si i minung 10 hrawng an thi lai i minung 40 hrawng hliamhma an pu lai tiah ruahdomh a si. Mah ti an timbaw an kah hnu cun sac ralhrang pawl nih Maka kam i ummi khua pawl ah lut in mipi an inn pawl le an rawlruk pawl zong an khanghpiak dih hna. Tiva ah khua a sami mipi pawl i an vok konglawng pawl zong an hrawh dih an khangh dih tiah kan theih. Ayawati tiva kam i a ummi Tapeihcin peng ah mipi inn pawl sac ralhrang pawl nih 700 renglo an khanghpiak hna pinah vakuang lawng vialte zong an khanghpiak dih hna tiah kan theih. KNU Battalion 5 ram chungah KNLA le ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak. KNU Battalion 5 ram chungah May nikhat in ni 15 karlak ah KNLA le ralhrang karlak ah kahdohnak vui 100 le vui 80 le vui ruk a chuak. Ralhrang lei in minung 88 an thi i minung 68 hliamhma an tuar tiah KNU Mudaw cathanh nih cun a langhter. Ralhrang mawṭaw pathum le ralhrang sehkhan pakhat an hrawh khawh tiah kan theih i May ni 15 kahdohnak ah KNLA lei in minung pahnih an nunnak a liam i pahnih hliamhma an tuar tiah KNU Battalion 5 nih cun a langhter. Ralhrang pawl le BGF phu hna nih mipi pawl an umnak khua le dum hna ah hriamnam ngan in vui 700 le vui 20 le vui riat an kah caah khuami minung pakhat a thi i minung pariat hliamhma an pu tiah Mudaw cathanh nih cun a langhter. Mubi ah nikhat chung din loin kahdohnak a chuak peng. Shan ramṭhen Phekhung peng Mube khua ah May ni 17 zinglei ah i thawk in nikhat chung din loin kahdohnak a chuak peng. Mube ramchung Similo khua le Ngiangpinta khua ah rallam sial in a rami ralhrang pawl cu PDF phu fonh hna nih an kah hna i ralhrang lei in hriamnam ngan an hman tiah PDF Battalion 2 ralbawi pakhat nih cun a chim. Kahdohnak hi nikhat chung din loin a chuak peng. Ralhrang lei in a thimi le hliamhma a pumi an tam nain a thimi le hliamhma a pumi a zatu cu kan thei rih lo tiah a chim. Maka hrawnghrang i a ummi khuami pawl cu May ni 33 thawk in ralhrang pawl nih phone line an phih caah a rauh hlan ah kahdohnak a chuak kho kan ti caah a himnak hmun ah kan zamter chung cang hna tiah a chimchih. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lencung Tlang Channel a dirkamh i thazaang a pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.